Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent. Ar tikli-agi tṣebḥit. Voilà, circulation ma ṣṣbeḥ. Aql-aɣ deg ubrid n déjeuner ar unnar umenzu n novembre. Qqimet-d yid-neɣ. Tettwalim d abrid yettawin la nouvelle ville. Akken-nniɣ, ass-agi d ass n lḥedd, 18 septembre 2022. Tameddit-agi neɣ deg yiḍ-agi ɣef 7 d asawen, ad d-tili temlilit-nni gar terbaɛt la JSK, timlilit tuɣalin gar terbaɛt la JSK akked Casa Sport, tmurt n Sénégal, i d-irebḥen dihin ay tmurt-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, ass-akini, la JSK ilaq ad d-terr ttaṛ u ad terbeḥ. Ad terbeḥ kter n yiswi ar ulac, ma yella wamek. Iḍelli, si Ṛebbi, terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac. Dima di Sṭif, deg unnar n Sṭif. Ass-agi, ilaq la JSK ad d-tuqem, ad d-tbeggen d acu i tesɛa d lɛilm-is, voilà. Ass-agi walaɣ-d compétition, yewwi-d awal ɣef temlilit-akini. Yenna-d belli Ɛemrani, imahat, il va provoquer le déclic s temlilit-akini ara d-yilin deg yiḍ-akini. Voilà, aql-aɣ deg ubrid yettawin ar la nouvelle ville, ar l'université de la nouvelle ville. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel d akessar, ad d-nesɛeddi des images n temdint n Tizi Uzzu ṣṣbeḥ-is, sakkin la marche matinale-inu. Voilà, newweḍ-d ar l'université, ar campus n Ḥesnawa. Campus n Ḥesnawa i tessnem s umezruy. Voilà, le campus n Ḥesnawa. Akka tettwalim, dakini l'université. Nettkemmil. L'arrêt-akini, akka tettwalim, ur d-igri walu deg-s. Twalam? Ur d-igri wara deg-s. Sɛeddaɣ-awen-id déjà la photo-ines. Voilà. Le rond-point du 20 avril. Akka i s-neqqar zik. Anda llan zik trois petites statues, les femmes kabyles. Muqlet kan les fresques murales-agi yellan dakini, amek malheureusement sxeṣren-tent. I tettwalim dakini. Muqlet kan. Muqlet amek i xeṣrent, malheureusement. Wagi d abrid yettawi ar Krim Belqasem. Ma d wagi yettawi ar Lezzayer. Ar d asawen, la ville. Dagi la nouvelle ville, la tour. Voilà. Voilà. Ad nawi abrid n la Tour. Attan la fresque-agi truḥ complètement. Tagi d la Tour. Akka tettwalim. Ad tura wakini d abrid yettawin ar Iḥesnawen akked la gare. S ttṣawra-kini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.